Hari sokojak suksima parani kaisa Goria ter hai keba Goria puja melawo nadi nirak oro dal bidal sini 19 dofani sini mung te hai keba sini 19 dofani identity humani hai joto ni culture joto te sini 19 dofani joto no angno no mangkli sini kaisa kaisa ke omongkha mok ni boni gandaro te betong te kaisa halam boni yagulo te kaisa tongo mo saimal ke bon logo bon gandaro te kaisa tongo usoi bon logo te kaisa tongo yang nai din duatia te betong oro oreng bon pore te betong oro munda rong khani rok sini kana munda ne te logo tongo oro bil ni rok kwang ma sini ui mai rok tongnai nai di te betong nai ro santal aro tongo sini jomatia ni culture tei bitong or jaga bus kamu najini roba butia borok bingko ma ke borok butia songko ma khayu tei bitong or lepsa naji om hai borok traditional dress tei bitong or garu soni traditional omke tei bitong sini bus kamu khayu sok jaking sini nerok sini ma khana riang tei bitong boni gandaro te kaisa chakma tei bitong boni gandaro kaisa te kaisa kuki niro kuki sini makna yang te aro joto bung mention khajak tongo lusai te bitong oro bus kamu tongni khasia nadi niro nai manai borok joto tripuri dofa te kaisa ro nadi niro tripuri te bedal bidal tongnai niro ayang ni mangthliu niro nai manai nadi oi asung nangli aro yang pedi omor sepuluh kangkang le te bidal oro manai tong snajak omostokha langa khutru te bitong ayang dinai risa joton kan sumo sini babani foto bitong mangkli ayang joton ro kaisa kaisa nai manai nai yang sini dabrok joto dofa tei tongmani dingi ro snajak ayang basa joto khutru blok nai ayang Ingke te sini bukhukjuk oro phaibai oro buskang jotoni lukurong buskango sini bukhukjuk oro rini tak tongo sini rinai omokhe bai bo title ni rinai ingkha Tripuri dofani na